Melihatnya lemah terluka, namun semangatnya takkan pernah pudar. Yoi, jadi, weh, jadi dia menang ya, ya sportif. Yang ini yang paling adil nih. Sekarang yang menang dia berdua. Wow. Ini juara harapan. Harapan ini. Asik. Salim, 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 mantap. Yoi. Nih, Pak pakai helm. Helm proyek pegang. Nah. Nah, dia weh. Mantap. Eh. Ah. Ah. Ayo Ucok. Ucok ngapain begitu Ucok? Eh. Eh. Kita lagi pestor nih. Vicky datang mau minta pintar-pintar. Dan di pestor ada permainan baru, guys. Kalau bahasa asingnya klau apaan namanya? Bahasa asingnya kalau mesin, kalau bahasa Betawi ya capit-capit boneka. Tapi ini bukan sembarang capit boneka. Ini capit HP. Jadi lo semua kalau beli handphone Enggak, istiqomah lah. Maju sama Kicer, maju, maju, Kicer, maju, maju. Stop, stop, stop. Kenapa, Dad? Gue capek nih. Istirahat dulu ya. Kalau presiden begini. Yo ibu-ibu, bapak-bapak semuanya ke sini. Joker dan Vicky mau berkampanye. Ayo semuanya ke sini, sini. Ya ibu-ibu semuanya ke sini, sini, sini semuanya. Capek nih. Aduh. Lah duduk tinggal duduk, apa pakai gue yang suruh berhenti? Ya semuanya, semuanya, semuanya. Diam. Ya. Siap, siap. Diam, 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 diam. Mulut bapak bau. Sip, Lurah, ayo kejar, ayo. Dah, buset, kapan nyampe lu berdua? Lah, udah ada lu berdua aja di sini. Kapan kesininya lu? Lewat mana? Pasti belum mandi nih berdua nih. Gila, gila bener-bener dah. Ye, balik lagi di sini. Rame banget. Astagfirullahaladzim. Suara lu gede banget kayak toa masjid lu. Salah. Ngomong atu-atu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, buru bang, mie gua kayak jadi-jadi nih ya. Gua udah nungguin dari tadi. Mana miminya ini? Tahu mang, beliau aku mana ini? Iya, sabar, gue juga denger. Pelan-pelan ngomongnya. Udah jangan diaru-aruin orang kayak begitu mah, biarin. Mau kasih aja udah mah. Bang, bang. Itu. Bisa dulu bang, gue pengen keluar bang. Lah ngomong dari tadi orang mah. Bang, tapi ya kagak sopan banget. Apa sih lu? Set! Gila kali ini ya? Tahu lu, gila! Lu pada gila, apain main tengah jalan? Lah, gua lebaran gua udah habis. Dan lah, apa ngaruhnya? Gua jadi nggak bisa makan. Lah, apa sih? Tahu lu nggak jelas? Ah, nggak nyambung lu bantrek. Udah, bodo amat ah, gua mau ikut tugas negara. Orang kali ya, ikut, ikut, ikut. Mana ini? Lah, Ada, ada. ini temen lu gak diajak gua. Ayo, ikut. Banyak cerita apa sih? Bawa, bawa. Iya. Gak lihat. Bawa. Apa ada enak dari foto? Enak punya foto. Kayak warga bencana gua ini bawa dua bocah curut, satu bocah kingkong. Berangkat. Ih, HP-nya bagus-bagus banget sih, Kak. Iya dong, Dut. Ih, gemes deh. Iya, kayak muka kakak yang bagus. Bis. Ah, Mohon bersabar, ini ujian. Satu, dua, tiga. Iya, kayak muka kakak yang bagus bisa buat di... Mohon bersabar, ini ujian. Satu, dua, tiga. Iya, kayak muka kakak yang bagus bisa buat di... Aduh. Ya.